ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ 482 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ngasi midang warngi mata masida sak sadum mahunga maitala shiba hunga nak hungal wang mad kathok tabiyana nang na du kathok hiba tara blina ki komlen manglan sa do uri ba pum namak to matung lagi uroi na shada ayra pa layra ba pum namak oira basu layroi da mani nang liba hairi ba wa sibongo yamagi bongo nong shiba nang na mokte hitaw kay dawagi Laingam maki mayamba manidi aduga tamani tadana hairibu mak ai pangthok shergi adubu tada madumak na fagani haibade na oiba aina de sungtha mak thasidi hingu tada nanaw ai khwang de siri matik miyai kallaba khuchia kon basi phawa hausikti matik miyai asi laitrabani matik miyai mangkrabani asumna hiring ay mabok tarik than kawarklami sakto ngantana thonglaga sak sadum ahum mamadi maitala shibud pir latol thakhaplaga aduga thongal wangmad kathaklami mahangna sanglai mapa tolena diana khadon sai ba kholi mayamdu urong sumsit ama pairiga sitoklaga leirimani mama lucia de su sakhungge thaba inkhang tawga da mamong pi aduga tawminari asumna tawringe sirkta mioi khara urau thraugna kapna launabagi khonjel khara khakta ki tolen du khonjel adu taratna makhoi gi thongal tamna senthorklami kana kana kari taw yaur basano ya ki mamang da aina kapgi khonjel ta khrebadu is ai khaktana na pasida wakhalna sagatuna tari ba oi basala ipagi bungo laingam ipagi bungo mani nakhoi ani amuk da thoklau thongala somda ipaga kari gum matang tabak amatang shalusilo ipaga suai paudang shalusilo kariguma mari thoklenga siri khulasila asumna haibadi masani pa mani do khaksen thurbi laingam de thoklakti manina baba kari lairabagi haibiyo ne baba tolena pumna mak hai mapa masha mak khoi ani mak khulgi laira kon sang dudala asum lak kan uri miyoi khara haunaraga paitegi sumang telong mangol na singba amadi thongala dita pareng sana pamboi lepoi tawr kapnari bado madu ubra tolena mayam kai dong narabi yawi mayam amuk ta haibiyo namidang sidabu kai dong narabi yawrabi ainguna su paw amata haibirakti kari khudong thibaga nanglabano haibani da nipi singa da tolen bu yengna hingna kappi nipa ama khakna hairi ha hoja maiba shumdo bani paiti gi amakhak pokchaba masado ngihaki mamangda mamagi mathata setna kolaga mabuk pi thaklingaida mami ado langtrik langna pangla phamungdagi phallaw songlaga makhoi maning thong adom phawdoglaga sen kre haini madugini mayamasino umangol gi mas oire khullasi soina afunda tarakani haina khapna lawnari basi amai batolen nangasu themjin biu paiti ga saw khami mehorak labadi awa fumda khullasi soina maki tarakani Moshani pada mina tin lain haibasi oza amai bana sumamangi matam di hena khangbirbo wan tolena madugi di kari su khalloragano haujikti ai laklabasini is on thok panida mama mau pitaki tawri phan song tharaga senri hariba madu tabdi sasi tubusu manaton irau lawa marai wakta mamit pan song shramai taw taw angang ro para parapsag paiti sumangol kong tenang araga mapira silag kappaga lairam masani pada mi oi khire lai on khita bada yebunga paiti wakal aduk yamna tuk thari bedu karigino
ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯨꯛꯊꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯅꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯣ. ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯁꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯎ. ꯅꯪꯒꯤꯁꯨꯅꯦ ꯅꯁꯥ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯑꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯁꯥ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯁꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯤ ꯀꯥꯏꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯗꯨ ꯐꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛ. ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯕꯛ ꯀꯕꯛ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ. ꯃꯪꯂꯔꯒ ꯂꯩꯔꯒꯅꯣ. ꯅꯪ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯜꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯖꯕꯅꯤ. ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯤꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯡꯂꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯩ ꯀꯞꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯣ ꯂꯥꯡꯗꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯨꯕꯅꯣ. ꯂꯥꯎ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯁꯤꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯊꯣꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯆꯔꯁꯤꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯇꯧꯈꯤ. ꯃꯆꯥ ꯁꯪꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯡꯉꯣ ꯂꯥꯡꯗꯥꯏ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯗꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯅꯒꯤ. ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯕ ꯇꯪ ꯇꯥꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ. ꯌꯨꯝꯗꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯐꯝꯕꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ. ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯉꯥꯔꯒ ꯂꯩ. ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯁꯪ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯕꯒ ꯀꯔꯤꯒ ꯀꯥꯔ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯂꯅꯤ. ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ, ꯃꯦꯟꯊꯣꯡ ꯇꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯃꯣꯡꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯊꯣꯛꯂꯦ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯏꯈꯪꯗ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯍꯜꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯏ? ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯍꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ. ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯏꯄꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯄꯥꯟ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯠꯂꯒ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯃꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯃꯣꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯜꯂꯨꯒꯅꯤ. ꯃꯔꯦꯜ ꯐꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ. ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯤꯀꯤꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯔꯒꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ. ꯇꯨꯝꯂꯣꯅꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯕꯣ. ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯀꯣꯛꯉꯩ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤ. ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯆꯩ ꯑꯁꯤꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯣꯔꯦꯜ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯅꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤꯅꯦ ꯅꯤꯄꯥ. ꯅꯪ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯀꯤꯊꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯖꯧ. ꯅꯤꯄꯥꯒ ꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯅꯨꯀꯣ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯁꯤꯅꯤꯡꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯋꯥꯡ ꯈꯪꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯤꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯃꯟꯗꯦ. ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯎꯇ꯭ꯔꯪ ꯐꯩꯗ꯭ꯔꯪꯉꯩ ꯇꯧꯔꯗꯅ. ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯇꯨꯝꯖꯒꯗꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯇꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯦ. ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯍꯣꯜꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ.
ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟꯈꯥ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥꯗꯅ ꯅꯤꯜꯂꯔꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯆꯥꯎꯍꯜꯂꯗꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯝꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯃꯄꯥꯟꯂꯪꯗ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯔꯨꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯩꯁ ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯇꯨꯝꯊꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯤꯆꯩꯅꯤꯗꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯆꯪꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤꯔꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯕꯁꯨ ꯏꯌꯨꯝꯗ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯂꯝꯁꯤ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯂꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯆꯪꯌꯦꯡ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨ ꯈꯪꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯇꯨꯝꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯧ ꯆꯥꯎꯍꯜꯂꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯍꯜ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯍꯜ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯀꯤꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯇꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯥꯡꯊꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯌꯧ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯁꯟꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯣꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯗꯥꯎ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯁꯣ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯀꯧꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯃꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯉꯥꯡꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯆꯪꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛ ꯌꯥꯎꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯟ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯏ ꯎꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯇꯨꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯨꯃꯨꯡ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯇꯨꯃꯨꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯏ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯕꯗ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯝꯕ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯝꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯍꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯄꯟꯊꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯇꯠꯇ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯆꯩꯖꯝꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯆꯩ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯆꯪꯗꯅꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯄꯥꯁꯤ ꯁꯤꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯆꯩ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯩꯖꯝꯅꯤ ꯀꯟꯕꯗ ꯂꯤꯆꯩꯗꯨ ꯇꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯄꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯜ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯃꯔꯦꯡ ꯃꯨꯁꯤꯜꯂꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ
Napabong tinaba mataw tumong haibado adu fatra thawai mirel oi doini ai ladi singnare ibongo mana pangai haiba natiko na kirogan napabong siengo source khangda to polaga laire ni panang bo source sang holo haiba kaido bogin nangbo haire ma poroi bidu sai masani pasum pal thoki law ki mapal ga thokna ma ki mapa do phamung adu pusil ga phajana thang asumna sana khol lasida sawhol gi ponsi dasu kaungam laroi daba aki ba thauto ga maninga si thoklam ahing ya matam nongalam lagi matam yok silak labada nakalam rom na kam dauri mingam bado mahak ati akai tini yom laba khulla du mahak lai yum mari manga khak maina sahodra mam pokai ne lai ri bada sangja pham lau du lai ri bani mahak makhya si aga matom nata wakhalla do yam nungai setana lai sari ai imang maktada kari sunatrama makhoi gu machi basina kunja miya masibu awawa tahanba masibu aigi ashoiba ni haibada haifam thoktabra khangtreda ikaibada I mai se thampam laite saumai amadi kunja miya masigimta adubu khanghoduna aina lerung ten tanga thongla kapkiba matamda tenjai dugi musin muba kutsa kaya thoklaktuna sekpi malaba sawau sekadabu tumna manghan mangam libasisu angak pa amani haibada haifam toi asumna mak masilda morom sol kale saungmaina mingamba nahakti haujik phawba tumdribra nongdi ngala kadawre ha aisu isa siyam nungaiti aisu ya haurak labani mingamba tumusi matam siyang thengli hayeng su tawgada thaba kaya su lairi adugane naki haijaba nangi ningjaba khullasibu thadolaga seppa haibado aina ayaba pirabani khullasigi ahal oibasing koina khuyum laini khanjari basing ado ayamana sire kharama khaina phibam sadana sokle aduna hausikti nangbo aina thingbage pagal leitri chacharo no ngalaga nak nayum mong manaran ya iset kre nak pambay adu ki makhapot lamlen karida ba khongdoi rogi haibe du chachakro asi hairga mikap thugli ba saumai du kapchari mingambana saumai narai ba thirabi nangamadi na koi kunjami amasigidama ai tasengna lankri thawai kharatu oirab sunang ni hingalamba yawdo aina maram oirega tumna mangan ba haibdo oirre aina hai khrabadani kollasida yekna oiriba saw sekpi malaba singa sibu tumna hatri fawbode ai khongka nawi faw kollasidi thang tokhraroi ai wanda hayo hayengin mi asida makhoi amuk handa kollasida lakhigadra natragana karama matamda amuk landar khiba yabagi saumai hikna hikna kappu mapi adu tai thok seraga hayengin mi tadi lakloi numit nini humni gi matungda di soidana lakani thengkhang kaya da sawaw sek singa sina khullasi da landarak tun lairaban adu boy khoi mithibong mitambal amagi mong law khullasi thadok lamlak kina sen kibedo pamda badagi ai khoi gi haija singjab mahi kaya sizna drum makhoi betum namangan gani haiba se khongpham chena leptuna kunjai khoi myam lakhibani phare nang na mateng pangbirage haiba sida pangbiro adu bo mingamba ai gi thamoya sida sagliba maral leitraba kunja myam imang makda law na kana sikraba singa dugi maisa asidi kok pangam gani haibadi thajadre asi haiga kapli sangmai do makhoi ani kapna bagi makhol tabada akoi bada hipnari ba lai mai tel long ta tanari ba sok palla mioi singa madi sok khauta ba mioi singa dasu mikap singli aduga makhoi sungarangi numit adu da lai draba tawto kaya thokri ba ning sing jadana pukning ngai tana teng thai serami mingambagi punsi sida karibu oira kadriba makhul asida mani yai oibadu mak lairam nabadi mana tauge khaliba ningli ba thabak pom namaksi mai paklam basu yabani adu haujikti mahaki makhutta mani yai oibadu mak lai trabani na maki mapangal thok taba haibadu oira
mingamba koloi minglen khak ngairi mingamba di lairadana koloi minglen khak ta ngairaba haibado oirabra haidana mashana khanjari nong ngalakli nong ngalaklabada laingam gi thongjin panduda tharik thamati luciado mukoi di nga tharaga tumna hiptana lairari nong ngalaklabada tole namati maninya do laklami ngarang thoki ba thawdok ado makoi ning sing simapa ma sawari sanraga lakpani tolena ibunga yum siyaw dawre nang yum da sangam ngarang ahing suai khoi kari su hayram taklam nati makoi mi pai thapai ram lagani yeng naum lai ngam duna karam tawriba nang na khare yang siluko ipane khari gumam khak khunjila sona thok lagi yeng oki aina singna ba makhak lai pai ti gi masa nan thok laga setri hairi bado mado arai banati isasi ningsing lubda tu khyau khyau sumida imana pokpudi aisu amai silon shatana lairak lebas imana pokpudi thengnarakti asuk koina aina amai silon tamna shatana layeng pathap kaya satharak lebasi maduguna tam thiba yong shadabadi ai amuk tasu thengnarakti matang matam chana laksin phawwa tawdrabadi atopa lamlen karida thungluraga tam taibang mioi ba taba lamlen daga thunglurabadi khulla pungtak ta han mangam gudriban amagi mathangda ama ko ku sare na pairi sangu ai khunjela somok thogo mani ado mayum da thajen kri aduga tolena khunjela sumna thokri mani ado isai ngang na mak awa ba pum ma kau thok sang makhoi hina khadam da kana go piktu kana om ka lomba ga lairam ga ma mi yang thok do hut laung na sang khri bodo chensing khri bodo mani ngadom da ku madu do mani swai lawi hamuk sep tharagi yeng da kana su leiti wakhal na oira boy ning mak yom da mak sang khri ashom na tolen khunjila sumna lep laga kholgi akwai bidi yemi adu ma kari su khangsa uzabadi ngamdi masil da sumna soli hey taibang sembi ba mapu nangna siliba thabak poram lamtak asibu karino thogai da thawdo kaya thoklare aidi si khragani haidunu lairobani adubu ana taina bada wayong shada ba kaya thokli ba sibo masibo karam ba mahi taurbagi masa oi wasida phangjari mama ba oi bana mathana taw hang kaya hangjari bani tole do adubu thangda ba mi kupta ma kaino ma khak ning sang lami hais ai gi sani palai maga ausik ngarang thokri baduga kari gumba amadi mari soi na makil lainaram gani masi ai thajabani ai gi sani palai ipage lengam haina angau pamugo mayu mo maran yai tamna amai ba tole na do sen chen na mi kari ba thokri ba laingam gi punchida laingam adu ti ma ki ka du tum de kai mamit akoi musin mun haina ngang laga ma sa do nom na haina lai hausik phawa